сирӗн кунта праҫник? Тӑвалла. Тӑвалла. Ну, айта пырӑр, айта. Инструмент? Срогинсында. Ай пуҫларӗ уяв юррине, кӑмӑлтан юрлама ҫырнине. Авалтан килекен йӑлапа савӑнар-ха паян йышпала сцена ҫинче туслӑх коллектив сире кӗтсе юрӑ-ташӑ композицийӗпе. Так, здравствуйте, добро пожаловать. Инша картовара тутанса Как это голова района. Ырӑ хаклӑ хӑнасем, ырӑ ҫыннӑмӑрсем, хисеплӗ, сумлӑ тӑвансем. Салам тени телей сунни, салам тени сывлӑх сунни. Апла пулсан паянхи кун, паянхи кун ҫакӑн пек уяв кун. Айтӑр-ха пурте пӗрне, пӗрне-пӗри хӗрӳллӗ салам калар. Паян халӑх пултарулӑхӗн Регионсен хушшинчи Ункӑ шевлисем саккӑрмӗш фестивальне Чӑваш Енри паллӑ ҫынсен ҫулталӑкне халалласа ирттеретпӗр. Добрый день, дорогие земляки, уважаемые гости! Сердечные поздравления и наилучшие пожелания всем вам! Уяв сцени ҫине Патӑрьел ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхне Андрей Валентинович Лаврентьева, Ҫӗрпӳ район администрацийӗн пуҫлӑхне Сергей Федорович Беккера, Апаткасси ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхне Анатолий Алексеевич Пермякова чӗнетпӗр. Савӑнатпӑр эсир пирӗн патне килнӗшӗн. Сакӑр ҫул кӗтсе пурӑнтӑмӑр, хӑҫан килеҫҫӗ-ши тесе. Аран-аран ҫитрӗр. Уяв уҫӑлнӑ тесе йышӑнӑр. Уважаемые участники фестиваля, гости, я думаю, все заметили, как во время исполнения песни выглянуло солнце и наполнило нас теплом, энергией. Когда я подъезжал сегодня, когда заехал в деревню, подъезжал к месту проведения фестиваля, мои друзья, которые присутствовали в машине, сказали, да тут же целая ярмарка на самом деле цивильская, сколько много людей собралось. Таких людей я называю хранителями традиций, таких людей я называю строителями фундамента, на который стояла и стоять будет наша культура чувашская, наши традиции, наша сила духа. Поэтому всем творческим коллективам сегодня мне сказали, у нас 17 заявок поступило из разных районов, и из Татарстана должен быть коллектив. Подъехали они, нет у нас? Подъехали. Для, по-моему, фестиваль очень правильный, поскольку он, набирая свои силы, становится более массовым, более качественным. И хранителей традиций становится больше. А значит, земля чувашская и земля русская будут цвести и процветать на базе вот этих вот мероприятий. Поэтому еще раз всех с праздником. Я думаю, что 8 лет ждали, как сказал Андрей Лаврентьевич. Мы достойно обязательно проведем это мероприятие. Ну, анчах та эпир хӑнана кайса курасшӑн. Малый Янгорчи поселенине. Символ фестиваля эпир вӗсене черетле паратпӑр. Хисеплӗ ял-йышсем, Ункӑ юханшывӗнче, тӑрӑхӗнче вырнаҫнӑ ялсен уяв ячӗпе сире пурне те саламлатӑп. Тепӗр ҫул эпир Апакасси ял тӑрӑхӗ сире кӗтсе илме хатӗр. Халь курса каятпӑр эпир мӗнле Патӑрьелӗнче хатӗрленнӗ. Ну, ҫакӑнтан лайӑхрах, ну, япӑхрах ирттерес мар тесе шутлатпӑр. Эпӗ каласа хӑварасшӑн еще. Эпир ирттересшӗн ҫакна шутларӑмӑр уже, пӗлетпӗр, что пирӗн пата ҫитет ҫакӑ уяв. Петрав уявӗнче 12-мӗш июльте ирттеретпӗр Виҫекасси ялӗнче. Мас каймастӑр-и? Сире пурне те ҫавӑнта чӗнетӗп. Тепӗр хутчен ура ячӗпе. Алӑкӑн кирек хӑш вӑхӑтӗнче те илемлӗ ман Патӑрьелӗм. Хӑйне евӗр хитре, илӗртӳллӗ, ҫуралса ӳснӗ килӗн туртӑмӗ те виҫесӗр пысӑк. Хӑй ҫуралнӑ ҫурт умӗнчи ҫамрӑк хурӑнӑн савӑнӑҫӗ, вӑрттӑнлӑхӗ пӑлхатнӑ пуль унӑн чунне. Е хӳхӗм чӑваш йӑмри, е тӑван хӗрсем, кӳлӗсем, вӑрмансем, е хӗвел шевли тӗрӗ тӗрленӗшӗ шыв юххийӗ. Пурлеме те сӑвва хывма пултаракан ҫынна, ентеше, тӑвана пуҫ таятпӑр паян эпир. Вӑл чӑвашсен паллӑ композиторӗ Федор Павлович Павлов. Питӗ пысӑк та Патӑрьел культура ҫурчӗ ҫумӗнчи туслӑх ансамбль пулчӗ. Михел ҫитсессӗн ҫурӑм ҫумӑр ярӑнать, ҫунатлӑ чун ҫӳлтен ҫӗре анать, чечек папки илемлӗн ҫурӑлать, йӗркепелен юрри те юрланать. Михел ҫитсен Народный вокальный ансамбль «Цивиляночка» районного центра развития культуры и библиотечного объединения Цивильского района руководитель Эльза Тимофеева. Хлеб и соль, хлеб и соль, наш земной поклон. Хлеб и соль, хлеб и соль, вышитый в узор. Фестивале ҫакӑн пек хитре юрӑсемпе килнӗшӗн пирӗнтен ҫакӑн пек асӑнмалӑх диплом сире, сирӗн коллектива. Тата ҫакӑн пек вымпелсем ҫак ансамбле ятарласа хатӗрленӗ паянхи фестиваль валли. Тата ҫак уява хутшӑнакан кашни участника Ункӑ шевлисем фестиваль ячӗпе значоксем. Тавтапуҫ сире. Хӑнара Тутар Республикинчен килсе ҫитнӗ паллӑ ҫынсем уяв такмакӗсемпе пире савӑнтараҫҫӗ. Уяв ансамбль Буинский муниципальный район Республики Татарстан ертӳҫи вара Вадим Андреев. Тӑвӑллӑн алӑ ҫупатпӑр. Тутарстанран ҫакӑнта ҫитнӗ вӗт. Ҫулӗ инҫе пулнӑ. Тавах сире сӑмах. Берите микрофон, убери, микрофон убери. Хаклӑ тӑвансем, Пӑва районӗнчи ҫӗршывӗнчен тав сире пире ҫакӑнта хӑнана чӗннӗшӗн. Ырлӑх-сывлӑх сире, иксӗлми телей. Атьӑр-пӗтӗрсем пурте телейлӗ пулччӑр, сирӗнӗсемпе савӑнса пурӑнмалла пултӑр. Уяв ячӗпе сире! Тав! тӑватпӑр Тутар Республикинчен килнӗ хӑнасене. Эпир ҫавӑн пекех паянхи уява хутшӑннӑшӑн вӗсене Пек инҫе ҫула ҫывхартса килнӗшӗн, пирӗн йыхрава хапӑл тунӑшӑн ҫав тери пысӑк тав. Сывлӑм шӑршиллӗ улӑхпала ман утас чупассӑм килет. Ытарми туспа тӑванпала ӗмӗр туслӑ пурӑнас килет. Килсе ҫӳрӗ пирӗн патне яланах, ҫулӗсем яланах такӑр пулччӑр, сывлӑхсем ҫирӗп пулччӑр. Тавтапуҫ сире. Чӗнсех тӑрӑр вара, килӗпӗр. Эпир сире кӗтетпӗр пирӗн Тихвин ярмаркине. Ҫиччӗмӗшне пуҫласа вуннӑмӗшсен йыхравне яратпӑр. Тавах ал ҫупатпӑр тем тӑванӑмӑрсем Тутар Республикинчен килнӗ хӑнасене. Тав сире. Чашки-чашки сармайӑр, эстрадно-фольклорный ансамбль Тӑрӑн Туруновского сельского клуба Чебоксарского района руководитель Валерий Васильев. ушкӑнне тивӗҫет. Тавтапуҫ сире, пултарулӑхӑр малашне те аталанса ҫакӑн пек халӑха савӑнтарса пурӑнмалла пултӑр. Сывлӑх сире! Тавтапуҫ сцена ҫине Михайловка культура ҫурчӗ ҫумӗнчи Янра юрӑ ансамбле чӗнетпӗр. Ертӳҫи Светлана Федорова кӳршӗсене тӑвӑллӑн алӑ ҫупса кӗтсе илер-ха. Шупашкар районӗнчен килнӗ тепӗр ансамбль «Асамат» Хачикского сельского клуба «Савӑнӑҫ юрри». Тархасшӑн кӗтсе илетпӗр хӑнасене Шупашкар районӗнчен нумай килнӗ вӗсем сцена ҫине. Сцена ҫинче юрласа савӑннӑччӗ. Тавтапуҫ сире, сирӗн пултарулӑх яланах иксӗлми пулса пытӑр. На сцену приглашаем Вячеслава и Алика Дмитриевых, Акрамовского СДК Моргаушского района с песней «Ай хайтузым» руководитель Владислав Дмитриев. Муркаш районӗсене тепӗр хутчен тӑвӑллӑн алӑ ҫупатпӑр. Сенкер тӳпе айӗнче ылтӑн тӗслӗ хӗвел пур. Сарӑ хӗвел сӑнӗнче манӑн савни сӑнӗ пур. Ай-хай тусӑм янратать, ҫепӗҫ юрӑ шӑратать. Савни хӗвел пулсассӑн, мӗншӗн хӗвел пулас мар? Ай-хай тусӑм янратать, ҫепӗҫ юрӑ шӑратать. Савни хӗвел пулсассӑн, мӗншӗн хӗвел пулас мар? Шурӑ ҫӗмӗрт тӑрринче кӗмӗл тӗслӗ уяв пур. Кӗмӗл уяв сӑнӗнче манӑн савни сӑнӗ пур. Ай-хай тусӑм янратать, ҫепӗҫ юрӑ шӑратать. Савни уяв пулсассӑн, мӗншӗн уяв пулас мар? Ай-хай тусӑм янратать, ҫепӗҫ юрӑ шӑратать. Савни уяв пулсассӑн, мӗншӗн уяв пулас мар? Шурӑм пуҫ ытамӗнче йӑлтӑр-йӑлтӑр ҫӑлтӑр пур. Ҫавӑ ҫӑлтӑр сӑнӗнче манӑн савни сӑнӗ пур. Ай-хай тусӑм янратать, ҫепӗҫ юрӑ шӑратать. Савни ҫӑлтӑр пулсассӑн, мӗншӗн ҫӑлтӑр пулас мар? Ай-хай тусӑм янратать, ҫепӗҫ юрӑ шӑратать. Савни ҫӑлтӑр пулсассӑн, мӗншӗн ҫӑлтӑр пулас мар? Сенкер тӳпе айӗнче ылтӑн тӗслӗ хӗвел пур. Сарӑ хӗвел сӑнӗнче манӑн савни сӑнӗ пур. Ай-хай тусӑм янратар, ҫепӗҫ юрӑ шӑратар. Савни хӗвел пулсассӑн, мӗншӗн хӗвел пулас мар? Ай-хай тусӑм янратар, ҫепӗҫ юрӑ шӑратар. Савни хӗвел пулсассӑн, мӗншӗн хӗвел пулас мар? Савни хӗвел пулсассӑн, мӗншӗн хӗвел пулас мар? Савни хӗвел пулсассӑн, мӗншӗн хӗвел пулас мар? Тавтапуҫ! Тавтапуҫ. Тавтапуҫ ҫакӑн пек пӗр тӑвансене ҫакӑн пек сцена ҫинче курса вӗсен илемлӗ юррисене итлеме атьӑр-ха вӗсене тата тепӗр хутчен алӑ ҫупса саламлатпӑр. Ӑнӑҫу вӗсене. Диплом илме, сире фестиваль дипломӗ асӑнмалӑх пирӗнтен Патӑрьелӗнче пулнӑ-ха тесе яланах аса илмелле пултӑр. Тавтапуҫ. Сцена ҫине Венера Васильевна чӗнетпӗр. Хӑйӗн иккӗн Муркаш районӗнчен иккӗн ҫеҫ ятлӑ юррипе савӑнтарать. Кӗтсе илетпӗр Венера Васильева. Переход пултӑр сире пурте хисеплӗ тӑвансем, салам пултӑр Муркаш ҫулӗнчен! Иккӗн ҫеҫ ҫӳрет пӗр улӑхра, Хӗн саваҫҫӗ чечексем ура. Тарланать ҫӗр тӳпере, Маттур. На сцену приглашается Валентина Федорова, Шатмапасинского СДК Моргаушского района с песней «Любовь моя». Дипломне парса хӑварам-ха Венера Васильевна. Чӑнах та, ҫулӗсем питӗ инҫе Муркашсен. Анчах та вӑт паянхи фестиваль вӑл такама та пӗр ҫӗре пуҫтарма пултарчӗ. Тавтапуҫ сире. Моя, как звезды сияет, Ты же моя радость, ты моя беда. А любовь моя к тебе не растает, Не сожжет огонь, не высушит жара. А любовь моя, как звезды сияет, Ты же моя радость, ты моя беда. А любовь моя к тебе не растает, Не сожжет огонь, не высушит жара. А любовь моя, как звезды сияет, Ты же моя радость, ты моя беда. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ хӑвӑра. Приглашается ансамбль «Серебро» Моргаушского района. Помню, милый, как-то раннею весной По тропинке мы гуляли под луной. Говорил ты ласковые мне слова, Захмелела, закружилась голова. Говорил ты ласковые мне слова, Захмелела, закружилась голова. Крапива летит, по дорожке стелится. Ну и что же говорят, что мой милый женится? Крапива летит, по дорожке стелится. Ну и что же говорят, что мой милый женится? Расцвели цветы, целовались, миловались до зари. Ох, нам всю ночь пели нежно соловьи. Крапива летит, по дорожке стелится. Ну и что же говорят, что мой милый женится? Крапива летит, по дорожке стелится. Ну и что же говорят, что мой милый женится? Обещание свои он не забыл, Мне колечко золотое подарил. По деревне говорят, невеста я, я невеста самая счастливая. По деревне говорят, невеста я, ах, я невеста самая счастливая. Крапива летит, по дорожке стелится. Ну и что же говорят, что мой милый женится? Крапива летит, по дорожке стелится. Ну и что же пятам по дорожке стелится. Не зря люди говорили, что мы с милым женимся. Хаклӑ ҫыннӑмӑрсем, пирӗнтен тепӗр юрӑ пултар. Кармар! Пурне те уяв ячӗпе юрлар, ташлар, савӑнар паян. Оп, оп, оп. Ҫӑка ҫеҫке ҫурсассӑн таврана символ шӑрши саралать. Тӑван патне килсессӗн хӑнана тӑван чӗри савӑнать. Ай ҫири юрласа, ай ҫиери тав туса, тӑвансемпе пӗрле пурӑнар савӑнса. Ай ҫири юрласа, ай ҫиери тав туса, тӑвансемпе пӗрле пурӑнар савӑнса. Сӗтел ҫине лартсассӑн кухне тутанмасӑр та куҫ каймасть. Кӗрекере тытсассӑн черккене юрламасӑр та шканмасть. Ай ҫири юрласа, ай ҫиери тав туса, тӑвансемпе пӗрле пурӑнар савӑнса. Ан вилчӗ куккук ҫапла ҫӳреле, ҫавах сан ҫӗре анмалла. Ан сӗнес хӑта ҫапла сарине, пирӗн те киле каймалла. Ай ҫири юрласа, ай ҫиери тав туса, тӑвансем те пӗрле пурӑнар савӑнса. Ай ҫири юрласа, ай ҫиери тав туса, тӑвансем те пӗрле пурӑнар савӑнса. Тухассӑм килет ункӑ хӗррине, сӑнассӑм килет унӑн илемне, килессӗм килет тӑвансем патне, курас килет вӗсен кӑмӑлне. Тавтапуҫ сире кӑмӑл туса килнӗшӗн, асӑнмалӑх пирӗнтен парне. Тавтапуҫ. На сцену приглашается Милия Тимофеева с песней «Река любви». Я на этом, ты на том берегу, Докричаться до тебя не могу. И от слез моих, что льются из глаз, Вдруг река любви весной разлилась. Между мною и тобой широка разлилась любви река на века. Широка и глубока разлилась любви река, разлилась любви река на века. И ломая берега, разлилась любви река, разлилась любви река на века. Без тебя я дня прожить не могу, необузданную речку Культурно-образовательный центр Чебоксарского района с чувашский танец «Ма ташлас мар». Ешӗл тумлӑ юрату сӑмсахӗ илем кӳрет Атӑл хӗррине. Юрату сӑмсахӗ, юрату ахахӗ хускатма-ши камӑн чӗрине? Тумсем, вымпелсем, яланах сире ҫак парнесем вӑй-хал парса тытчӑр. Ҫулсем яланах такӑр пулччӑр, сывлӑхлӑ пулӑр. Тавтапуҫ. Спасибо, спасибо. Пурне те ырлӑх-сывлӑх тава. Тавтапуҫ. Уяв ячӗпе пурне те. Шӑнкӑр кӑна шӑнкӑр чӑваш халӑх юрри. Шӑнкӑр кӑна шӑнкӑр ҫил юхать, шӑнкӑр чӗчеки. Маркасем вӗсем Ункӑ юханшывӗ хӗрринче пурӑнаҫҫӗ те ҫавӑнпа вӗсен сассисем те уҫӑ, хӑйсем те кӑмӑллӑ. Пирӗнтен ҫакӑн пек асӑнмалӑх парне пултӑр. Яланах ӑшӑ кӑмӑлпа туслӑ пурӑнар. Тавтапуҫ. На сцену приглашается дуэт Марковых с песней «Деревенька» Красноармейск Чадукасинского центра досуга МБУК, Центр развития и культуры Красноармейского муниципального округа. Маленькая деревенька за горой, Мы туда с тобой поедем, милый мой. Никогда не будем ссориться с тобой, Потому что все печали за горой. Эх, в золоченой церкви нас с тобой венчали перед Богом и перед людьми. Пополам обиды, пополам печали, Век согласия да в любви. Я перины до подушки распушу И с тобою рядом тихо посижу. Никого к тебе я близко не пущу. Ты меня за все прости, и я прощу. Эх, в золоченой церкви нас с тобой венчали перед Богом и перед людьми. Пополам обиды, пополам печали, Век согласия да в любви. Пополам обиды, пополам печали, Век согласия да в любви. Пополам обиды, пополам печали, Век согласия да в любви. Тукасинского центра досуга МБУК, Центра развития культуры Красноармейского муниципального округа. Руководитель Валентина Николаева. Ырӑ пултӑр ҫӗрпӳсене! Ҫанталӑкӗ уҫӑ пулсассӑн та чунсенче яланах ӑшӑ. Ҫапла вӗт? Уяв ячӗпе! Карӑпӑр! Алра тытнишӗн чунӑм савӑнать. Тӑван ҫумра ялан пулсассӑн, ялан туслӑ пурӑнас килет. Тавтапуҫ сире. Пирӗн фестивале ҫакӑн пек хитре мӑшӑрсем килни чӑнах та савӑнтарать. Ӑнӑҫу сире, телей, сывлӑхпа пурӑнӑр. Ҫемьесенче те яланах ӑнлану, килӗшӳ, юрату хуҫалантӑр. Сцена ҫине тепӗр хутчен Тутар Республикинчи Уяв ансамбльне халӑх ыйтнипе чӗнетпӗр. Тӑвӑллӑн алӑ ҫупатпӑр. Тепӗр хутчен Тутар Республикинчи ансамбль, Уяв ансамбль. Сире те пултаруллӑ, сире те чаплӑ Николай Дворов пурӑнатчӗ. Ҫав ҫырнӑ юрӑпа, сӑмахӗсем унӑн сӑввисем, Чӗнӗр хӑнана юрӑ. Итлӗр, шухӑшлӑр, сӑмахӗсе тӑнласа пырӑр. Сире сума суса килсе ҫак юрӑпа сире уяв ячӗпе саламлатпӑр. Тав сире! Чӗнӗр хӑнана ҫывӑх ҫыннара, Ырӑ кӑмӑлпа уявра, Йыхравӗ пултӑр сума сунара, Ырӑ кулӑ ҫиҫтӗр-и санра. Вӗҫетӗп тӑванӑм пӗрле пулнине, Кайран астӑватӑн хӑналанине. Вӗҫетӗп тӑванӑм пӗрле пулнине, Кайран астӑватӑн хӑналанине. Шерпет пекех тутлӑ пыллӑ сӑрине Парсамӑр ӗҫсе тав туса, Пуҫла юрруна чечек вӗҫҫине, Ҫут телей сунса пур туса. Мӗн ҫитет тӑванӑм пӗрле пулнине, Кайран астӑватӑн хӑналанине. Мӗн ҫитет тӑванӑм пӗрле пулнине, Кайран астӑватӑн хӑналанине. Утса килтӗр-и, чупса килтӗр-и, Ӗҫӗрсене пӑрахса пире курма килтӗр-и? Ӗҫӗрсене пӑрахса пире курма килтӗр-и, пире курма килтӗр-и? Ташши, ташши, салакайӑк ташши, салакайӑк ташши мар, уяв ушкӑн ташши. Салакайӑк ташши мар та, уяв ушкӑн ташши, уяв ушкӑн ташши. Молодцы! Салак, уяв. Тутар Республикинчен килсе пирӗн паянхи уява чӑнах та эсир илем кӳтӗр. Хӑвӑр та ҫав тери илемлӗ. Юрий ташши те питӗ кӑмӑллӑ. Сывлӑх сире. Инҫе ҫулӑр инҫерех пулсассӑн та такӑр ҫулпа ҫитер. Сывлӑхпа ҫакӑн пек туслӑ яланах пурӑнӑр. Тавтапуҫ. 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 Айтӑр-ха тепре. Тепӗр хутчен алӑ ҫупса телейлӗ ҫул сунар вӗсене. Тавтапуҫ пурне те. Пирӗн пата та пырса курма кӗтетпӗр. Сирӗн енчи фольклорный коллективсене пирӗн пата пырса курма кӗтетпӗр, чӗнетпӗр. Айӑпан тӑвӑр пире ҫитменнине ҫитерӗр. Ытлашшине каҫарӑр. Пирӗн пата хӑнана пырӑр. Тавтапуҫ сире, ырлӑх-сывлӑх сире, телей сире. Тавтапуҫ. Ҫаксене манӑн значок парса ярӑнмарӑм. Кӗҫӗн, кӗҫӗн. Ырӑ кун пултӑр пурне те, хисеплӗ кӳршӗсем! Эпир Красноармейски районӗнчен Кӗҫӗн Шетмӗсем! Шетмӗ ен ушкӑн! Ҫавала, Ҫавал шывӗ Атӑла, Ҫавӑн евӗр малалла, Шетмӗсен туртӑнмалла, Ырӑ ӗҫпеле ырра ҫиеле кӑлармалла, Чӗрери юрамара уҫҫӑнрах янӑратмалла, уҫҫӑнрах янӑратмалла. Халь кунта пӑхатпӑр. Ан васкӑр. Ҫавӑн евӗр малалла, Шетмӗсен туртӑнмалла, Ырӑ ӗҫпеле ырра ҫиеле кӑлармалла, Чӗрери юрӑмӑра уҫҫӑнрах янӑратмалла, уҫҫӑнрах янӑратмалла. тӑванӑмӑрсем, ҫак кӳршӗ яла килме питӗ хавас пире. Тавтапуҫ сире ҫакӑнта пире чӗннишӗн, пире хапӑл тунишӗн. Апла пулсассӑн тепӗр хутчен сирӗн ятӑрпа янрать черетлӗ юрӑ. Пурте юрлатпӑр, ташлатпӑр, савӑнатпӑр пирӗнпе. Аслӑ ҫумӗнче юхан шыв юхса выртать, шывӑн ик ҫыранӗнче ик хитре пилеш ларать. Шывӑн ик ҫыранӗнче ик хитре пилеш ларать. Ах, шывра, унпа пуп ҫӳреҫҫӗ ҫумма ҫум, пӗлӗшме пултараймаҫҫӗ. Ҫырана ҫитсессӗнех саланса каяҫҫӗ. Ах, шывра, унпа пуп ҫӳреҫҫӗ ҫумма ҫум, пӗлӗшме пултараймаҫҫӗ. Ҫырана ҫитсессӗнех саланса каяҫҫӗ. Ҫуркунне хӗвел пӑхсан шуралаҫҫӗ пилешсем, илӗртӳллӗн авӑнса пуҫ таяҫҫӗ ҫилмӗрсем, илӗртӳллӗн авӑнса пуҫ таяҫҫӗ ҫилмӗрсем. Ах, шывра, унпа пуп ҫӳреҫҫӗ ҫумма ҫум, пӗлӗшме пултараймаҫҫӗ. Ҫырана ҫитсессӗнех саланса каяҫҫӗ. Ах, шывра, унпа пуп ҫӳреҫҫӗ ҫумма ҫум, пӗлӗшме пултараймаҫҫӗ. Ҫырана ҫитсессӗнех саланса каяҫҫӗ. Юратсассӑн пӗр-пӗрне ӑшшӑн кулса лӑпкать. Икӗ танӑш ӗмӗрне ӗмӗрлеҫҫӗ уйрӑмшар. Икӗ танӑш ӗмӗрне ӗмӗрлеҫҫӗ уйрӑмшар. Ах, шывра, унпа пуп ҫӳреҫҫӗ ҫумма ҫум, пӗлӗшме пултараймаҫҫӗ. Ҫырана ҫитсессӗнех саланса каяҫҫӗ. Ах, шывра, унпа пуп ҫӳреҫҫӗ ҫумма ҫум, пӗлӗшме пултараймаҫҫӗ. Ҫырана ҫитсессӗнех саланса каяҫҫӗ. Ункӑ юханшывӗ хуллен майӗпен Атӑл еннелле юхӗ. Чӑваш юманӗ вара ҫулсерен ҫулҫӑ кӑларӗ. Чӑвашлӑх, юрату, туслӑх ҫинчен ҫырнӑ юрӑсем яланах пирӗнте чӗрӗлӗх туйӑмӗ пулса пурӑнӗҫ. Тавах сире ҫакӑн пек хитре юрӑсемшӗн. Сирӗн коллектива та эпир паянхи фестивалӗн дипломӗпе саламлатпӑр. Раз, раз. На сцену приглашается народный фольклорный ансамбль «Экрем» Ярабайкасинского сельского дома культуры Моргаушского района. Руководитель Виталий Романов. Ҫил ҫинче ай ҫеҫ хуран, ҫиччӗшӗ те ай пӗр вӑран. Эпир ҫиччӗн ай пӗр тӑван, ҫиччӗшӗ те ай пӗр вартан. Ҫил ҫинчи ай хуранне касса Шупашкар районӗнчи Ункӑпуҫ ялӗнчен йышӑнса илсемӗр хӗрӳллӗрен те хӗрӳллӗ салам! Юрӑ «Эй, тӑван!» Тепӗр юрӑ «Россия ручьевая».